Kui tavaliselt üritavad rahvaautode tootjad premium-segmendis konkureerida, siis nüüd on Mercedes asunud hoopis vastupidisesse võitlusesse, võttes konkurendiks Volkswageni ja Fordi. Nagu te näete, siis uus D-klass baseerub Citanil ja nagu me teame, siis Citan tegelikult baseerub Renault Kangol. Aga esmakordselt on siis Mercedes toonud väikebussile sõiduautoliku nime D-klasse ja seda seetõttu, et soovitakse seda mahtuniversaali veel premiumlikumana näidata ja et see ei oleks ikkagi väliselt ka niisugune odav auto, siis siin on värvitud kaitserauad, uhkem Mercedese iluvõre ja peeglid ja ukselingid on ka täpselt samamoodi värvitud, et siis tekitada, nagu ma ütlesin, premiumlik mahtuniversaal. Ja kui ma alguses rääkisin, et Mercedes konkureerib Fordi ja Volkswageniga, siis see tegelikult ka nii on, sest D-klassi konkurentideks saab pidada Volkswagen Caddy ja selle sõsarmudelite Ford Tourneo Connecti. Ja varem oleks saanud siia võrdlusesse tuua ka Peugeot Rifteri ja Citroën Berlingo, aga kahjuks tänapäeval pakutakse neid uhkemaid versioone ainult elektrilisena. Teatavasti soovitakse sellise mahtuniversaaliga palju reisida või kaupa vedada ja seetõttu on vaja ka siia katusele teinekord katuseboks panna. Ja siin on olemas tegelikult ka ristilad sees olemas, seega hästi lihtne katuseboksi vedada. Elektrilist tagaluuki siin klassis üldiselt ei pakuta ja Mercedes ei ole ka siin erand. Ehk siis tagaluuki pead alati manuaalselt lahti tegema ja see on ikkagi üpris suur, seega parkides pead sa arvestama, et selle avamiseks on sul vaja siin taga oma meetri jagu vaba ruumi. Aga teatud varustusega on võimalik see tagaluuk asendada ustega, ehk siis ebasümmeetrilised uksed, kus üks on natukene pikem ja teine lühem. Siit pagasiruumist leiad sellise katte, kuhu peale on võimalik panna näiteks kergemaid asju. Aga samas see ei ole kõige mugavam lahendus, kui sa tahad siia alla midagi panna, siis sa pead selle niimoodi lahti kiskuma ja kui sa tahad seda kuskile panna, siis tegelikult otseselt siin mingit kohta ei ole selle jaoks välja arvatud. Vaat see lahendus. Aga nüüd, kui sa tahad suuremaid asju vedada, siis pead selle katte lihtsalt koju jätma. Aga nüüd need inimesed, kes tahaksid seda autot saada 7-kohalisena, siis tulevikus pakutakse seda ka pikema teljevahega ja 7-kohalisena. Lühem on 5-kohaline ja pagasiruumi vahu poole pealt siin on nii palju ruumi, et sa võid näiteks lapsevankri lihtsalt siia sisse tõsta. Aga kui sa tahad pikemaid asju vedada ja seljatoed tuleb alla klappida, siis sa pead arvestama sellega, et sa pead oma istet ka ettepoole nihutama, sest et need seljatoed ei tule muidu alla. Ja kui sa nüüd selle istme ettepoole nihutad, siis sa ei saa seda istet jällegi oma sõiduasendisse tagasi lükata, kuna siin jääb seljatugi vastu juhi istme seljatuge. Meie proovisõiduauto on tähistusega T180D, mis tähendab 1,5 liitrist 4-silindrilist diiselmootorit, millel 85 kilovatti ning mis varustatud 7-käigulise topeltsiduriga automaatkastiga. Lisaks pakutakse ka lahjemat diiselmootorit, bensiinimootoreid ning lähitulevikus peaks ka saabuma täiselektriline EQT ja D-klass on alati esiveoline. See on üllatav, kui vaikne see auto on. Selle klassi kohta on see auto tõesti üllatavalt vaikne. Ei mingit kilinat, kolinat, veermik enamasti vaikne ja rehvimüra pole ka väga midagi salongi kosta. Isegi tuulemüra pole kuulda. Ja erinevalt ühest konkurendist läheb D-klass soojaks ka talvel. Seega ei pea kevadet ootama, et auto soojaks läheks vähemalt sõitjate ruumi poole pealt. Sooja hakkab see auto tegelikult üllatavalt kiiresti puhuma. Umbes nihukene 5 minutit sõitu ja sa tunned, et siit õhuavadest hakkab juba leigimat õhku tulema. Ja tegelikult on selle autos sõiduasend vägagi mugav, mis on selles klassis väga suur pluss, sest nii mõnigi D-klassi konkurent on oma sõiduasendi poole pealt ikkagi selline kompromiss, kus sa siis pead otsima mugavat istumisasendit nii rooli kui istme suhtes. Tagumisel istmele on väga mugav tulla, kuna siin on liuguksed ja see ukseava on suur. No siia saab põhimõtteliselt sirge seljaga tulla.
no mitte päris sirge seljaga, aga te saate aru küll, mis ma mõtlen. Ja teine hea eelis on see, et kuna liukuks on, siis kõrval olevat autot sa sellega tegelikult ei mõlgi. Ruumi poole pealt on siin tegelikult suhteliselt palju ruumi. Jalaruumi on küll, aga põlveruumi on ka tegelikult piisavalt. Seljatugi on pehme ja võid põlved siia vastu ka panna, nii et põlvedel valus ei ole. Ja siit seljatoest leiad ka endale sellise lapitava laua, et saad näiteks kiirrestoranist mõne toiduampsu haarata. Tagumisel istmel on ka 2 isofiksi ja need on äärtes, keskel seda ei ole ja 1 isofiks on veel siin ees kõrvalistujal olemas. Aga kui sa siin näiteks 3-kesti istud, et siis on natukene ebamugav just see nurk, et see jääb käe ette. Lisaks on siin taga veel 2 USB pesa ja istmed on tegelikult sellised madalad ja lühikesed, sobilikumad lühematele inimestele või siis lastele. Ja mis on veel äge asi on see, et tegelikult siin liukuksel on aknad, mis käivad lahti. Juhi kohal tervitab sind hübriidlahendus Renault Kangoost ja Mercedes Sprinterist. Näiteks see rool ja näidikute paneel ja see suunatulede lüliti koos tulede lülitiga on Mercedes Sprinterilt. Aga see kliimapaneel ja ukse peal olev akende lüliti nupupaneel, need on Renault'st. Aga see ei ole sugugi halb, sest tegelikult kõik see siin näeb vägagi viisakas välja ja kui sa ei tea seda, siis see tegelikult ei ole ka oluline. Materjalid on jah enamasti ikka kõvad ja plastikust, aga lisaraha eest on võimalik siia armatuurlaua peale saada kunstnahka koos õmblustega ja tegelikult see lisab hästi palju visuaalselt juurde ja muudab selle auto ikkagi premiumlikumaks. Istmed on ka samuti Renault. Istme põhi võiks olla natukene laiem minu arust, aga istme põhja pikkus on tegelikult paras ja seljatoel võiks olla natukene rohkem külgtuge. Hästi mõnus on see multimeedia lahendus, mis on Mercedeselt. Küll väikse ekraaniga tänapäeva mõistes, aga see töötab ilusti ja see on kõik lihtne ja loogiline ja sellel on juhtmega Apple CarPlay ja Android auto ka olemas. Ja lisaks leiad siit alt veel ühe 12 voldi pesa ja 2 USB-C pesa ja juhtmevaba laadija ja tegelikult käetugi on ka olemas ja siin on piisavalt palju ka laekaid. Keskmiseks kütusekuluks lubab tootja 5,6 liitrit 100 ja meie saime oma tavapäraselt proovisõiduringil 6,4 liitrit 100. D-klassi baashinnad algavad 25 000 eurost. Seega on see auto 4000 eurot soodsam kui Ford Tourneo Connect ja 6000 eurot soodsam kui Volkswagen Caddy. Ja oma sõsarmudeli Renault Kangooga on hind enam-vähem sama. Mercedes on toonud turule praktilise ja mugava mahtuniversaali, mis pakub omajagu Mercedeseliku luksust soodsama klassi autode hinna eest.